kiwi ki konsumsi ngiwi ba ka jinglong terpang mentai to ki pai pa paki pai kmat sa ka parti UDP ngam don por pan keno ya kiwi ki parti ngin kampan klan ngin kam sungtu kama kumno bangin penkiu ya ka parti UDP sejrong bat dakani dengan scam rekat parti ki pai ba ngila pan kentir mentang idan prangut don kam bonut tang prangut papiang ngedon nak sorkar sendrop mentah kalau kiong ke coalition kaba ya kle lang dak ibupun ki political party hato ki pai pa ajo kastin mentah kin ai mo ya ka UDP pakan sensar marwe pecingkeli kalau kata baka jubah saya jubah mapigi pai pa ayu pinle haka election azal pulai ngangit bana po mo kunro pinay ya kata kajinsan ya ka parti UDP ngangit bat ngam atatin bana ka mo kunro konsensi pinay ya kata kajubah kapasmutanat ngilalait ban organize ki parti para kini kita yo kibanwan Ginong yalam jo kiwi ki political party hamo kurwat konsensi ilaong wan na mangikwa bandrung nakit hajar ban penjesno sa ka party UDP arbusan tarik ni legislative arbusan tarik ni legislative mo kurwat ban pediang dan burom yaki paiba bat kinong yalam kilidar ngo kurwat konsensi gini ya nakawi ka konsensi sa kawi konsensi ban organize ya ka parti ban penting na bagi try snong bagi try konsensi kinde maki kinoyalam ya ka kam nakabanta ka politics ka election kadang selam don sibon ki ba pinahaban ya lengba sa kumba inyo benai pra benai kidon ki konsensi ki balapan kre mata ka pisai sibon nakabanta ban ya election Manlayu tapi sa yaw pai ba abalului ya kilidal ba kinu yalam ki ba khamat banlong ka jing tunjo ya ki kamogun ro kun so singa ngai kamlong kumta habang apet ya gidur khamat habang apet ya keler habang apet ya saudong sokun jokanit konsensi ngai scam ba phi ki badon hang ni kham tam bantakasi pinra ya ka kubor kabalong nakabenta kumno ban kring lam ya kiwe siya ka parti UDP